Umntu ke owenza iintsimbi ufuna ukugqobhoza umgqobho kwintsimbi eyi-10A tube kwikona engaphambili yale tube, aphinde ayogqobhoza ngemva kwakule tube inye. So ithetha ukuthi ke ngoku uzawuba mde kangakanani na lo mngxunya mhlawumbi afuna uwugqobhoza. So inoba mhlawumbi ke iyakuphazamisa le ndlela ngoba ndikhe ndikuzobele le nto ndizama uyichaza. So sikhumbule uba sizoba ntoni? Sizoba iintsimbi ezinxitywa ngamagqirha. So intsimbi, kodwa ke kuthiwa masithini? Kuthiwa uzoyigqobhoza njani? Khawume ndike ndikuzobele ke ndiyibone uba mhlawumbi uzoyiqonda na. So lena ke yile ntsimbi lo mntu afuna uyenza. So uzokhumbula kaloku uba bakhona namacala angemva efana nawo siwabonile uba kwenzeka ntoni kuwe. So kuyaxelela uba lonke icala lale tube, so lonke icala lale tube lingubani? Lingu-1 over 2 centimeter. So ngu-1 over 2 centimeter, nale ibe ngu-1 over 2 centimeter, naleya ibe ngu-1 over 2 centimeter. So kuthiwani? Kuthiwa bagqobhoza kwikona engaphambili baphinde bayogqobhoza kwenye e-back. So bagqobhoza kwephezulu ekuthiwa yi-top corner, ze ke basichazela ntoni abantu? Basichazela uba masigqobhoze owona mngxunya unoba mde. So sawugqobhoza apha kwiikona zethu ezingaphambili. So yile kona isemva iphezulu nale kona iphambili isezantsi. So sawuzoba ke, so lena ke endiyizobayo ke ngumngxunya, bubude bomngxunya lo obugqojozwe ngulo mgqobhozi. So masikhe sicinge ukuba sizayicinga njani le nto. Ungayibona ingathi inzima kodwa ke ndiza kucacisela uba yenzeka njani le nto, ngoba kaloku uzokhumbula uba ayikho into enzima xa uyizamayo. So kuba apha ubone uba lena yintoni? Yi-hypotenuse okanye lelona cala elide le-right angled triangle. So uzayicinga le nto njenge-hypotenuse ye-right angled triangle. So ithetha ukuthini ke? Ithetha ukuthi umzantsi wale nantsika wale tube lelinye icala le-triangle. So le ndawo endiyizobileyo ngalo mbala kuba uthi le yi-right triangle ehamba ngaphakathi kwintoni? Kule tube yethu. So yi-right angled triangle. So sikhangela ntoni? So siyalazi eli cala sesingubani? Siyalazi eli cala seliyihafu. Uba singafumana ubude beli cala eli-orange, singatsho sikwazi ke ngokubala ngo-hypotenuse ukufumana eli cala ebesilikhangela kakade kwasekuqaleni. So ke ube ngathi uyamamelisisa ke xa kukhona izinto omele ungathi aziqondi, umane uyimisa nevidiyo undimamela kwakhona. So ukufumana eli cala elinjani eli-orange kukuba ujonge intoni? Umphantsi wale tube. Ngoba sikhe siyijonge ke uba injani. So uzawuqaphela ke uba umphantsi wale tube kuzobakho eli cala, ngoba ndike ndibeke imibala kwenzela ukwazi uyibona lula wena le nto. So sineli cala endilizoba ngoo-blue, so sineli cala endilizoba ngoo-blue, ze siphinde ke sibe nalo neli icala endilizoba ngale purple colour. So sibe nalo neli icala, uze uzoqaphela ukuba omabini la macala ngubani? Ngu-1 over 2 bekutshiwo kaloku. Ze sibe neli cala ke elihamba elidibanisa la macala amabini. So ndizayibhala ke ngezi dots ezi-orange nalo. Ndike ndonyuse lo kancinci umgca kwenzela uba uzoyiqonda kakuhle ke. So siyayazi uba lena yintoni? Yi-right angle triangle because sidila ngantoni? Sisebenza nge-tube. So lena yi-half, uphinde neli cala libe yi-half nalo. So uba sifuna ukuqonda eli ecala lobude, into emele siyenze kumele sithini? Kusebenzisa i-Pythagorean theorem. So ithetha ukuthi loo nto xa sinobiza mhlawumbi eli cala sithi ngu-x, so siyayazi uba nge-Pythagoras theorem ngu-x squared is equal to ilingana nokudityaniswa. Kwezi la macala amabini. So i-half squared idityaniswe nenye i-half squared ngola hlobo. So ithetha kuthini ke le nto? Uba sifuna usombulula u-x, kuba sithi u-x ulingana ne-square root sika ngubani? Half squared. So izoba ngu-1/4 ize idityaniswe nomnye u-1/4, okanye ngubani? I-1/4 over 1/4. So u-x ulingana nobani? No-1, izolingana no-1/2, kuba kaloku udibanisa lapha phezulu kube ngu-2, kushiyeke u-4 ngaphantsi. So loo nto ungayibhala ngoba ngu-1 ongaphezu kwe-square root sika-2. So masilishiye lelaa cobo, lelaa hlobo ke eli cala. So siyaliqonda ke ngoku ubude beli cala uba ngubani? Ngu-1 over square root 2. So ithetha ukuthi naleya ngubani? Ngu-1 over square root over 2. So xa sinozoba ke le right angle triangle apho sifuna khona lo mgqobho ubuqotshozwa ngulo mgqobhozi, singathini? Singakhangela i-hypotenuse yaleya okanye ecala elide lale triangle. So nali ndilizobe elaa cala elide ekuthiwa yi-hypotenuse ngelasemzini. Ze sibe nelicala kaloku, ukhumbule, eliyelo okanye elityheli. So eli cala lona ibiyi-half. Ze sibe necala eligqiba sibala eli. Ngubani ke eli cala eligqiba sibala apha? Ngu-x. So sawuthi eli cala ngubani? Sawuthi ngu-x. So yena uzukhumbula uba sigqiba ubala safumana uba ngu-1 over square root of 2. So uzobhala 1 over square root of 2 centimeters. Ngoku into ebesifanele uyikhangela kaloku, uzukhumbula uba sifuna ukhangela elaa cala elide phaa, laa mgqobho ubuqotshozwa ngulo mgqobhozi. So ithetha ukuthini ke le nto? So ithetha ukuthi le nto izawuba ngu-h okanye ha-a, mandithi ngu-length, kuba bubude kaloku obu, bubude balo mgqobho. So sizawuthini? Sizawuthi u-L squared ulingana no 1 over the square root of 2, ze loo nto siyisquarishe, ze siyidibanise loo nto nabani? No-1 over 2 squared, kuba lo le Pythagoras theorem. So siyalazi ke uba eli licala elide kuba li-opposite okanye lingaphesha phaa kwe-right angled triangle, lingaphesha phaa kwe-right angle le ingu-90 degrees. So ithetha ukuthini? Sifumana u-L squared olingana no ngubani? U-1 over the square root of 2 squared. So u-1 umsquarishe izoba ngu-1, u-square root of 2 squarishe izoba ngu-2 yena. Ze apha ube nobani? Udibanise i-half squared, so dibanise ne-1 over 4. So L squared ulingana no-1/2 odityaniswe no-1 over 4. So i-half odityaniswa no-1 over 4 sayibhala njani? So izawuba ngu-2 over 4 odityaniswe no-1 over 4, so sinika u-3 over 4. So ithetha ukuthini ke le? So ithetha ukuthi u-L squared ngubani? Olingana no-3 over 4. Ze ke sandule ke u-L yena uzawuba yintoni? Uzawuba zii-square root, sathatha i-square root samacala omabini. So u-L ashiyeke yedwa eyi-square root sika-3 esingaphezu ko-square root sika-4. Ngubani ke i-square root sika-4? I-square root sika-4 kaloku uzokhumbula uba ngubani? Ngu-2. Ube ke ngolo hlobo ugqibile. Ubude balo mqobo obuqotshozwe apha izoba ngu-square root 3 over 2. Masithembe ke uba uyifumene le nto, centimeter, ungalibali.